Mulai moto majjama, lettu pura issa majjama. Bahkan matinro, maderri mopi jama. Iya. Tu rajinna jamanna makkunraie. Makkuagaro, Bu? Ite makkua. Iya, jaja lalo. Maka rajin jamanna tu kasi baineta. Aja tasussaiwi. Iya. Maka cigau lakkai melo makanja anrena nappa dega na setor. Iya, palennekangngi bale sappai manu, yalengngi manu sappai bale. Yalengngi manu siba bale sappai kaju. Tasseppulo apa mi sebbu na setor siuleng. Iya nengka lakkai makkoro, Bu, bacangngi surah Yasin na masija makkappo. Sisegaga tu. Iya. De to gaga koe. Alhamdulillah. Kemudian, idi bainewe, aja to tasessai lakkaitta. Makkebbi, makkebbi deni jampangi. Padahal irisseng makkeda aga nacinnai. Iya, makkebbi ni lakkaina sengaja, padahal naisseng. Na iya tu aroanewe, Bu, ko menrei syahwatna, error otakna. De metto na berfungsi sipue tu, siwalimi otakna makkanre. Makanya maderri tane meki lo kantoro, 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 kantoro. Masalah itu. Iya. Aja tassekekeng. Na iya makkunraie, magi na mega wija-wija tassala. Olokki makkunraie mega. Iya na engka lakkai makkebbi, na melo berhubungan, na pubba passuroangeng, mabbali-bali wijammu matu kongka. Biasa makkebbi lakkainna naseng, laca jo tangae, ketu jendela de pada tattutu, pedangi lampue, kakkang aja lakkakku. Engka makkoa? Engka. Makkebbi pi lakkainna namata lakkana. Meni paddeang lampu, meni laca tanga, meni yaga, de pada tattutu jendela, anu-anue. Makkebbi pi lakkainna naseng, ugaro sessaku depa urakkoi. Manappai menggerang. Iye. Aja, iya ko meloki berhubungan, aja lalo tapubba passuroangeng, nasaba wijatta matu de name matturu. Yang kedua, iyana cakkaruddu makkunraie, de namabbicara anakna itu. Matengnga nappa mabbicara. Iya. Jangan berhubungan di saat ngantuk. Iya nengka anak-anak 5 taung, 6 ni taung, natuli makkedami, "Anna, appa," lanro cakkaruddu iya. Pokoda memang ni. Pammarepa-repa nasa dimassu maccarama tuli engka tau bawang wae melo idongi. Aga paddoangenna nasa depa namacca mabbicara kasi Pak Ustaz, padahal sebenarnya itu ada obatnya. Iya ko Jumai nenre pakkatobba ko mimbarae makkatobba, taseddingi makkeda makkatobba ni te, alaki madu dengan garam halus. Nappa tasussui yawana lillana, bukan di atas, di bawahnya. Itu dari kiri ke kanan dengan membaca sholawat. Kemudian ala siki, nappa dari kanan ke kiri sambil membaca sholawat tujuh kali. Iya tu pabburana narekko engka anak matengnga mabbicara. Gara-gara aga, Pak? Gara-gara ma-HP. Ma-HP cakkaruddupi nappa melo matinro. Nappa tu melo berhubungan. Iya, itu bahayanya. Apa iya je HP maka sola ladde makkokkoe. Iyana je dajjal HP we. Karena ini yang merusak. Iya. Dajjalna ya wasengi HP nasaba satu mata itu kafir. Magero dajjal. Iya ko iyaro dajjal makkeda lettu Mekah langsung Mekah, makkeda lettu Jakarta langsung Jakarta. Tau mate mai patuo, tuo kasi ni gare ko HP makkeda hujan. Nappa ta enter langsung muncul hujan. Iya ko tau mate Ustaz Arifin Ilham. Tau kini gare asenna langsung hidup kembali ada ceramah. Itu dajjal itu. Iya. Dajjal mallahereng na sitongenna iya tu. Iyana HP makkohe. Onro tona ko engka tau engka masalana, dena je nillau doang, okko mani HP patama. Iya. Ibu-ibu e tappa makkibua status. Mappangewassi balakkaina tappa engka statusna. Aku menyesal. Weh. Ternyata kau begitu, weh. Katanya tidak seperti dulu lagi, weh. Iya kan? Kada makkoro. Mala digambar lope-lope pecah. Nappa na share. Engkani te makkomeng. Apalagi sayang, Naga napau, naseng, "Sakit hatiku." Weh. Tappangka duda makome, naseng, "Sabar sai," naseng, "Makasih." Iya maneng nai. Iya. Iya kongka masalata, jangan masukkan ke Facebook. Ambil air wudhu, sholat sunnah dua rakaat, di sujud terakhir kau meminta, Allah akan bukakan apa masalah yang kau hadapi. Wanita lebih cepat doanya diijabah. Iyatu makkunrai katellui lebih malessi paddoangenna diterima na iya roane. Makanya wanita yang solehah itu adalah orang yang sangat luar biasa. Iya. Tidak ada pejabat hebat, Pak, kecuali ada orang hebat di sisinya. Iya. Tidak ada. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Ustaz, semua, kepala desa, semua. Pasti yang mendampingi itu orang hebat. Kita bisa lihat Soeharto, 35 tahun menjabat sebagai presiden, memimpin dengan tangan besinya. Susah untuk dilengserkan, tapi kapan dia bisa jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Kita tahu Pak Habibie, siapa yang tidak mengakuinya, kecerdasannya luar biasa dan kehebatan beliau. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun wafat. Masih ada panglima kita sekarang di TNI, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono. Dua kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia kebijakannya tidak bisa mengikuti ritme politik yang sempurna? Ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Wanita hebat yang mendampingi suaminya, itulah puncak kesuksesan seorang laki-laki. Maka konsensus itu, nigi-nigi tau matanre pappojinna lokko bainena, dan dia sangat mencintai istrinya sepenuh hati, pasti hidupnya berkah dan rezekinya dimudahkan. Jangan sekali-kali membuat istrimu menangis, karena duniamu akan runtuh. Itu kuncinya. Magi na mega anggota dewan tassala, karena kadang dia main perempuan. Kenapa banyak pejabat yang jatuh? Itu karena main perempuan. Ndak usah pejabat, pimpinan pondok pesantren saja kalau melakukan perzinahan, hafal Quran, hafal hadis, setiap hari sholat berjamaah, bisa dihinakan sehina-hinanya. Kurang apa dia? Napala kurang. Tapi ketika engkau melakukan perzinahan, pasti dihancurkan. Iya lagi mapalae korang, laisolangi, apalagi ko dega memang naga napala. Itu aja kuncinya. Makanya semua pejabat saya sampaikan, jangan coba-coba melakukan jalur penyelewengan itu. Cintai istrimu dengan sepenuh hati. Nigi-nigi tau pura patetti wae matanna bainena karena kesedihan, pasti usahamu akan turun. Kalau kau bukan buka usaha. Iya. Engka tu simakna gurutta, makkeda iya ko meko jokka, suroi makkunraimu nalena pitera ko pakeang. Iya ko makkunraie pitera ko waju-waju na iyaro mupake, maka ilmu hitam tidak akan masuk ke situ. Yang kedua, narekko nakennako musibah, de mumarigaga. Itu hebatnya seorang wanita. Makanya, kongka gagatta, Pak, buka usaha, mau naik jabatan, suruh istri yang berdoa. Aja na naidi millau doang. Biarkan istri yang berdoa, karena tiga kali lebih cepat doanya diijabah. Iya miko de ditarima doanna, tambai baineta supaya mega millau doang. Betul. Betul gak, Bu? Kasih tahu suamita, jangan dulu tambah sebelum saya menyerah. Nah, tillau doangengi. Engka wettu millau doang makanja ladde, Pak, Bu. Sebenarnya banyak orang tidak menggunakan itu doa. Engka tu wettu millau doang makanja. Kega? Yang pertama, sepertiga malam. Yang kedua, menjelang subuh. Yang ketiga, di sujud terakhir dalam sholat. Yang keempat, ketika khatib duduk di mimbar untuk mengambil khutbah kedua. Ketika dia duduk di situ, pintu langit terbuka. Berdoa di situ. Ba'dal maktubah fi sholatil asr min yaumil jum'ah. Puraki massempajang assara esso Juma, jangan merubah posisi duduk. Berdoa. Kemudian, ada keadaan, kega, engka tu biasa gaga yanre, manreki. Kemudian makanan itu nikmat sekali. Seakan-akan itu tembus ke tulang-tulang. Biasa tu engka gaga nappai ciceng itimpu, tappa manyameng sedding tama. Hentikan makan pada saat itu, kemudian berdoa. Tidaklah orang meninggal kecuali diberi kesempatan menikmati makanan selama 40 kali dalam hidup. Akka 40 mi pole iyatu nyamengna anrewe, natolisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam ilmu hikmah. Tapi setiap kenikmatan itu datang, maka kau diberi kesempatan berdoa, karena di situ mustajabah. Iyo pui di biasa kono manre na malunra anak, wah, rasa paga naganrusu ni, padahal mestinya berdoa. Yang kedua, ketika keluar dari sholat subuh di masjid, subuh hari, massuki pole massempajang subuh, ada hembusan angin. Itu tidak kencang, tapi dia masuk dan itu sangat sejuk sampai tembus ke dalam diri kita, dan itu membuat kita sangat tenang dan sejuk. Maka di saat itu berdoa, karena itu hawa di waktu subuh yang dihembuskan oleh para malaikat. Iya. Cuma kadang kita tidak pakai juga itu. Kalau tidak, pada saat berhubungan suami istri, engka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala, di situ berdoa. Suruh wanita melipat kedua tangannya, dia letakkan di atas dadanya. Napattulekkengi lima abiona aroanewe ko lantaie. Napajjello'i limanna layase. Nappa nabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppangi, deceng aganna lino tacinnai, minta'mi di situ. Doa itu sebenarnya, doa sapu jagat itu adalah cek kosong. Belum ada isinya. Makanya disebut sapu jagat, karena kita yang disuruh isi. Itu pesanna anre gurutta almarhum Almagafurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Makkeda iyatu, "Rabbana atina fid dunya hasanah," degaga ise'na na, iko pelliseri. Makanya disebut sapu jagat, karena seluruh isinya dunia bisa dikasih masuk. Coba gare, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Eh, Puang, talengnga deceng na lino, deceng aga? Iya ko wija-wija millau, illau ni okko tu. Iya ko jabatan millau, illau ni okko tu. Iya. Aja ni pakosong. Aja ni pasitarru, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." De tu gaga ise'na. Makanya singgah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Deceng aganna lino macinnai, illauni.